الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Geçmiş Cuma hutbemde Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarını alıp Cuma hutbesinin içerisinde anlatmıştım ve bunu daha da geliştirmiştim ve dua nedir ve kişi duadan nasıl barış ve huzuru duyar ve duanın felsefesi nedir, nasıl dua edilmelidir ve duanın standardı, müminin kendisine edilmesi gereken duanın standardı nedir, duanın felsefesi ve esasıyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de bunlar daha geniş olarak açıklanmıştır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'dan bilgiyi alarak bunu daha da geliştirmiş ve açıklamıştır. Bununla ilgili vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın başka kısa ve öz yazıları da vardır. Ve bunlar oldukça kısa ve özet olarak açıklanmıştır. Duaların temelini, gerçekliğini ve ne şekilde yapılması gerektiğini ve bunları uygulayarak kişi Allah-u Teala'ya yaklaşır. Ve kişi böylece duanın gerçekliğini anlar. Bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: dualarınızın kabul edilmesi için kişinin kendisinde dindar bir değişiklikleri getirmesi gerekir. Kötülüklerden korunmaz ve Allah-u Teala'nın ortaya koyduğu sınırları aşarsa öyle bir duanın hiçbir etkisi olmaz. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam başka bir nedenle Allah-u Teala ile ilişki kurmak için gerekli olan tamamen kendinizi duada kaybedin, dua ile yoğurun der.
Ben cemaate tekrar bu noktayı edinmelerini istiyorum. Kendinizi dünyanın sevgisinden kesip atmadıkça, dünyanın sevgisi kalbinizde soğumadıkça, kişiliğinizde Allah Teala'nın sevgisini kurmadıkça ve Allah Teala'ya boyun eğmedikçe bu dualarınız kabul edilmeyecektir. Başka bir doğal bir arzu ile dua esnasında bu arzu insanoğlu ile Allah Teala arasındaki bağı kurar ve gittikçe bu gelişir. Böylece bu doğal arzuyu ve tamamen dikkatlerinizi Allah Teala'ya çevirmek için gayret sarf edilmesi gerekir. Sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Bu Allah-u Teala'ya dikkatleri çevirerek yapılan duada çok büyük değişiklikler ortaya çıkar. Dualarda Allah-u Teala bunu kabul eder. Hatta duada bir zaman vardır. Örneğin sabah zamanında bir zaman vardır ki o zamanda özellikle bu başka zamanlarda bulunmayan bir durumdur. Aynen onun gibi yine duanın yapılacağı dualar vardır ki bu dualar özellikle kabul edilir ve onun çok büyük etkisi vardır bu zamanlarda. Başka bir ifadeyle kişi sabahleyin dinlenmiş olarak kendi işini gördüğünde bunun sonucunu daha iyi alır. Yoksa bütün gece ya internette ya da televizyonu seyrederek bütün gecesini başka dünya işleriyle geçirirler. Onun uykusu tam olarak olmamıştır, tam uykusunu alamamıştır ve kalktığında hatta doğru dürüst bile uyanamamıştır. Uyansa bile bu ne biçim bir namaz olacaktır? Hangi nimeti almıştır, diğer işleri yapmıştır? Namazını kılmamıştır. Her kişi ister dünyaya bağlı olan bir kişi işinin en iyi olabilmesi için sabahın erken saatlerinde kalkar ve işini yapar. Her yaptığı işin tam olarak yapmasını ister ve bunun sonucunun da en mükemmel olmasını ister. Böylece vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi siz ayrıca en güzel zamanı Allah-u Teala'ya dua etmek için en güzel zamanı seçiniz. Bu belli zamanlarda bu durum gelişir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın lütfudur böyle insanlara. Yetindiği ve huzurlu olduğu zamanlarda da Allah-u Teala'yı hisseder. Aynı şekilde problemlerde ve zorluklarda da Allah-u Teala'yı unutmaz ve mutlu zamanlarda da Allah-u Teala'yı unutmadığı gibi problemli zamanlarında Allah-u Teala da onu unutmaz. Kişi lüks hayatta ve huzur ve varış içinde yaşadığında sadece problem zamanında dua eder. Böyle bir kişinin duası kabule layık değildir. Allah-u Teala'nın cezası indiğinde af kapıları, tövbe kapıları kapanır. Böylece iyi olan Allah-u Teala'nın gazabı inmeden kişinin kendisini ibadetle, dua ile geçirmesi daha iyi değil midir? Ve Allah-u Teala'nın verdiği talimatları en iyi şekilde uymaya çalışmalı ve Allah-u Teala'nın yaratıklarına sevgi, saygı ve merhamet duymalıdır. Bunu yaptığında davranışlarına bakar ve onu en güzel şekilde yerine getirir. Bu Allah-u Teala'nın nimetidir. Ağaçlar yapraklarından tanınır. Böylece gerçek olarak dua edenin davranışlarından da bu belli olur. Başka bir ifadeyle salih amel işleyenlerin verdiği meyveler tatlıdır. Bundan tadanlar bu ağaç çok güzel tatlı bir meyve veriyor derler. Fakat ne yazık ki davranışlarını, Allah-u Teala'nın haklarını ve yaratıklarını yerine getirmeyen kişiler
öyle bir ağaçtır ki acı meyve veren bir ağaca benzer. Bunları ben vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından aldım ve bunları tanıttım. Nedeni bizler daha da nasıl Allah-u Teala ile ilişki kuracağımızı öğrenmek için ve ayrıca nasıl namaz ve dua etmeliyiz, nasıl Allah-u Teala'ya boyun eğmeliyiz, bunları dikkatlerinizi çekerek kendimizi düzeltmeye ve iyi ile kötü arasındaki ayrımı yapabilmeye ve ayrıca salih amel işlemeye eğilim göstermeliyiz. Ve böylece duanın ve ibadetin doğru davranışlarına edinmeli ve dikkatlerimiz tamamen boyun eğmeye, secdeye dönmelidir. Ve böylece hasene bu dünyanın ve gelecek dünyanın hasenelerine layık olanlardan olalım. Bu da kişisel ve cemaatin amacına ulaşmak için Allah-u Teala'nın nimetlerini almalıyız. Bu konu çok önemli olup Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aşığına inanan insanların ve bu insanların biat ederek vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaatine gelen insanlar bu konuya çok dikkat etmelidirler. Böyle kişi hiç şüphesiz bu noktayı anlamalı ve bu ona göre davranmalıdır ve gerçek bir mümin ve imanı olduğunu, inancı olduğunu iddia eden bir kişi gerçekten inananla veya inandığını iddia edenle arasında fark olmalıdır. Bu aşikar olmalıdır. Gerçekten kim inanmaktadır veya kim sadece iddia etmektedir. Sayısız yerlerde Kur'an-ı Kerim'de bu konuya, duaya ve ibadete ışık tutulmuştur. Bizler bu meseleleri çok iyi anlamamız gereklidir. Yine söylediğim gibi bunun mümkün olabilmesi için bizler Kur'an-ı Kerim'e vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın görüş açısından bakmalıyız. Bu nedenle duanın, ibadetin davranışını, felsefesini ve adabının öğrenilerek bütün dikkatlerimiz ibadete yönelmelidir. Sadece dikkatlerimiz ibadete yönelmekle kalmayıp bizler ayrıca duadan, ibadetten öylesine sonuç almalıyız ki bu en mükemmel bir sonuç olmalıdır. Eğer bunu yapamazsak hayatımızın anlamı olmayacaktır. Sonuç getiren dualar için kişinin hayatının şekillenmesi için gereklidir. Allah-u Teala'nın buna ihtiyacı yoktur. Allah-u Teala bizden ona ibadet edelim veya ona bir şey soralım veya ondan bir şey isteyelim. Bu Allah-u Teala için hiçbir şey fark etmez. Bizler Allah-u Teala'nın talimatına göre dua etmeliyiz. Ve bizler öyle bir dua etmeliyiz ki meyve getiren dualar olmalıdır. Bu bizim için geçerlidir. Yoksa Allah-u Teala'nın buna ihtiyacı yoktur. Çünkü Allah-u Teala'nın herhangi bir şeye ihtiyacı yoktur. Onun içindir ki Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu açıklamasını istemiştir. Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kullara söyleyin, eğer onlar bana dua etmezlerse benim Rabbim ona ibadet etmezseniz, dua etmezseniz size hiç aldırış etmez diye açıklayın der. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçek ibadet eden ancak başkalarına faydası olandır der. Başka anlamlar da vardır bunun altında ve bunu geliştirmiştir başka bir ifadeyle. Bu insanlara söyleyiniz, eğer Rablerine boyun eğmezlerse, dua etmezlerse benim Rabbim niçin sizin için endişe duysun? Veya vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu başka bir ifadeyle anlatılır. Allah-u Teala gerçek ibadet edenlere ancak aldırış eder. Ona tam olarak, doğru olarak ibadet edene ancak göz kulak olur. Eğer Allah-u Teala ile ilişki kurmak istiyorsanız ve iyi niyetlerin başarılmasını istiyorsanız ve eğer muhaliflerin yenilgiye uğramasını istiyorsanız
Onun için dikkatlerimizi abid olmaya, gerçek ibadet edenlerden olmaya ve bunun için dikkatlerimizi gerçek ibadet etmeye çevirmeliyiz. Aramızdan her birimizin gerçek abid olmasını ve bu ruhu kendimize yerleştirmemizi nasip etsin. Böylece bizlere problem yaratanların acı sonuçlarını bu yolla görebilelim. Kalpleri vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a karşı kıskançlıkla, düşmanlıkla, kızgınlıkla dolanlar öyle sınırlara aşmışlardır ki bu bütün sınırları aşmıştır ve özellikle Pakistan'da ve Hindistan'ın bazı bölgelerinde veya bazı kişilerin etkisinde Afrika'da da bu davranışlar görülmektedir. Onlar her türlü fitneyi ve kötülüğü yaratmaktadırlar. Böyle insanların önünde mollalar, Pakistanlı mollalar vardır ve hiçbir fırsatı onlar bırakmamışlardır ve ellerinden geldiğince en kötü, en çirkin ve en ahlaksızca şeyleri Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ve cemaate karşı yapmaktadırlar ve böylece Ahmedileri kışkırtmaya çalışmaktadırlar. Ahmediler vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a sevgiyle bağlıdırlar. Çünkü vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyük aşığıydı. Ahmedilerin bağlılığı sadece gerçek olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olan ve bu dönemde ona aşık olan bu sevgiyi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize göstermiştir. Bizim vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la olan ilişkimizin nedeni o bize tevhidin inancını, Allah-u Teala'nın tek oluşunun inancını bize en güzel şekilde anlatmıştır. Bu insanlar, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlık gösterenler her türlü sınırları aşmaktadırlar. Onlar esas itibariyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aşık olan ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetine çağıran kişi ile yarışmaktadırlar. Onlar öyle bir kişiyle yarışmaktadırlar ki Allah-u Teala ona gerçekten saygı göstermektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği gibi Allah-u Teala abide ancak göz kulak olur veya ona önem verir. Bu dönemde en büyük abid olan vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'da ondan daha büyük bir abid yoktu. Geçmişte de çok problemleri yaratanların sonucunu, acı sonuçlarını gördük. Bugün de Pakistan'da halen ola gelmekte olan kötü ve bütün sınırları aşanlar kötülüklerinde cemaate karşı Allah-u Teala tarafından onlar yakalanmıştır. Hiç şüphesiz bu Allah-u Teala tarafından böyle birçok kişiye hem alamet hem de bir uyarıdır. Pakistan'da bunları görenler bilmektedirler ki ben farklı bu çeşit olayların geçtiği yerlerden bahsetmek istemiyorum. Bu kötülükleri ve çirkinlikleri ortaya koyanlar Allah-u Teala tarafından cezalandırıldı. Birçok kişiler vardır, böyle kötü sözleri ağızlarıyla söyleyenler vardır. Birçok kişiler çok dindar olarak düşünürler fakat onların altında olan insanlar onları aşağılamışlar ve bulundukları yerden sürüp atmışlardır. Başka bir ifadeyle Allah-u Teala başka bir yolla Allah-u Teala onların aşağılanmasını ortaya koymuştur. Onların takipçileri utanmış
ve böylece onların imanları da bu yolla güçlenmiştir takipçilerinin. Bu insanlar öyle ahlaksızca vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a karşı suçlamalarda bulunmaktadırlar ki bazı insanlar bir olaydan bahsetmiş ve bu olay da gazetelerde yayınlanmıştır. Böyle şeyler, öyle kötü şeyler söylenmişlerdir ki burada tekrar etmek mümkün değildir. Onların davranışları, kötü ahlaksızca davranışları öylesinedir ki burada bundan zikretmek mümkün değildir. Halkın çoğunluğu ya bunlardan habersizdir ya da bunlar korkmaktadırlar. Hepsi de aynı yolu, aynı gidişata doğru gitmektedirler. Sözde İslam'ın sevenleri aşağılanmıştır ve kötülenmiştir. Onlar öylesine aşağılanmışlardır ki bunun nedeni Allah-u Teala'nın seçkin kuluna düşmanlık göstermesinden dolayıdır. Buna baktığınızda, düşündüğünüzde bu verilen bir dersin alametidir. Yine söylediğim gibi bu düşmanlıklar Afrika'nın bölümlerinden, bazı bölümlerinden de ortaya çıkmaktadır. Müslümanlar bu ulemanın aşağılanmış durumunu gördüklerinde dikkatleri Ahmediyet'e doğru çevrilmektedir. Birçok yerlerde bundan dolayıdır ki Ahmediyet Afrika'da daha fazla yayılmaktadır. En azından onlarda cesaret ve kahramanlık vardır. Onlar aşağılanmış olan hoca efendilerin durumlarına baktıklarında, onların davranışlarına baktıklarında gerçeği aramaktadırlar. Her neyse Ahmedilere söylemek istediğim şey diyor huzur. Hiçbir şekilde bu fitnecilerin ve problem çıkartanların davranışlarından, Ahmediyete karşı yapılan ahlaksızca davranışlarından hiçbir şekilde üzülmeyiniz. Geçenlerde Pakistan'dan birisi bana yazdı. Benim bölgemde Ahmediyete karşı öylesine muhaliflik vardır ve cemaate karşı öyle kötüdürler ki bu muhalifler her türlü kötülüğü yapmaktadırlar ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini paramparça etmişlerdir ve onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini aşağılamışlar ve Ahmediyet'in kalplerini yaralamıştır. Bazı insanlar buna tahammül edemezler. Sanki bu kalpler öylesine yaralanmıştır ki onun yerine duvarlara bazı ahlaksızca fotoğraflar atılmıştır. Hatta Ahmedi olmayanlar bütün bu sınırları aştınız artık diyerek bu kötü fotoğrafları indirmişlerdi. Ve bana yazarak ben bunları ağlayarak, hıçkırarak, bağırarak yaptım. Ben ona cevap yazarak siz sabırla ve dua ile ilerleyiniz. Muhalifler bu kötülüklerinde ve pisliklerinde gittikçe daha da ilerlemektedirler. Bizler Allah-u Teala tarafından en güzel şekilde muamele görmekteyiz. Onun için bu dersi gözlerimizin önünde tutarak daima dua etmeliyiz. Burada bir ders vardır. Bu dersi tamamen kendimizi, yüzümüzü Allah-u Teala'ya çevirmeli ve ona boyun eğmeliyiz. Böyle insanlar, bu kötü davranışları yapanların kendi sonlarını kendileri davet etmektedirler. Allah-u Teala'nın peygamberlerine gülenler, alay edenler daima tahrip olmuşlardır. Eğer bu insanlar yaptıkları kötü davranışlarından vazgeçmezlerse aynen daha önce de dua edildiği gibi aynı şekilde bugün yapılan bu dualar da yine harekete geçecektir. Sizin acınız, sizin ağlamanız, sizin bağırmanız Allah-u Teala'ya olmalıdır. Allah-u Teala öyle alametleri, ders veren alametleri ortaya koysun inşallah. Bir toplantıda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Nisan 1904 yılında cemaatim için, Kadiyan'daki cemaatim için dua ediyordum ve bir vahiy aldım der. Onlar bu dünyanın yolundan uzaklaştılar. Aklıma niçin bu benim kalbime geldi?
O zamanda Beyt-i Dua'da yazılan dua aklıma geldi. O dua, Ya Rabbi fesma'u duayı hamazin adayke ve adayı ve encaz ve adaka ve ensur abdaka ve arina ayyamaka ve şehillena hamaka ve la tezarna lil kafirina şerira. Ey benim Rabbim, benim dualarımı kabul buyur. Senin ve benim düşmanlarımı paramparça et. Sözünü yerine getir ve senin kuluna yardım et. Bize o günü göster ve bizi düşmanlara karşı kılıçla donat. Birçok kişiler vardır bunu reddedenler. Bu reddedenler kötülükleri öylesine sınırlar aşmıştır ki bu dua o kişiler içindir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu duayı görerek ve vahiy alarak bu benim dualarımın kabul edildiği zamandır dedim. Ve daima bu Allah-u Teala'nın sünnetidir ve Allah-u Teala'nın yoludur. Allah-u Teala'nın seçkin kullarına engel olanlar oradan uzaklaştırılır, oradan giderilirler. Bu günler Allah-u Teala'nın nimetinin günleridir. Bunu görenler Allah-u Teala'ya olan imanları daha da artmıştır ve Allah-u Teala'nın tecellisi ortadadır. Bugün de böyle alametler vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gösterilmiştir. Bir tarafta bu insanlar kelimeler olarak bizi aşağılamaktadırlar. Diğer taraftan ilerlemekteyiz. Belki orada söylediğim gibi iyi insanlar vardır. Bu kötü resimleri, evlerin dışına atılan bu kötü resimleri indirmişlerdir. Her neyse çoğunluk öylesinedir ki onlar bu kötülüğün bir parçasıdır. 3. Halife Hazretlerinin de söylediği gibi onlar samimidir fakat bu samimiyetlerini dışarıya söylemezler. Bir kişi İngilizce gazetede yazı yazmıştır ve bu zalimliğe karşı, bütün sınırları aşan zalimliğe karşı sesini yükseltmiştir. Ülkemizi kurtarmak, korumak için bu duayı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy yoluyla aldığı duayı da okumalıyız. Böylece samimi insanlar bu kötü insanların şerrinden korunsunlar ve Ahmedilerin de, birçok Ahmedilerin de bu gibi insanların elinden korunması için dua etmeliyiz. Her Ahmedi sabır ile, dua ile hayatını geçirmelidir ve bunu öncesinden daha fazla yapmalıdır. Bazı yerlerde, bazı bölgelerde, bazı şehirlerde bu fitneciler Ahmediyete karşı davranışlarına devam etmektedir. Rabbimiz plan yapanların en iyisidir ve bu planlarını onlara kendilerine çevirecektir. Allahü Teala bugüne kadar bizleri onların tehlikeli planlarından kurtarmıştır ve bu hiçbir zaman Allah-u Teala'nın gözünden kaçmayacaktır. Yine söylediğim gibi, geçmişte de olduğu gibi cemaate buna, yani davranışlarınızı Allah-u Teala'nın talimatlarına göre yapınız ve bütün cemaat olarak cemaate yöneliniz. Eğer bu yapılırsa çok kısa bir süre içerisinde devrim ortaya konulacaktır. Biz devamlı olarak dikkatlerimizi namaza, duaya çevirmeliyiz. Bununla ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Namaz ile duaların kabulü esnasında insanlar sınav ve problemlerle yüz yüze gelir. Bu dönem öyle bir dönemdir ki kişi hemen hemen tamamen yok olup gidecektir. Eğer burada sebat göstererek devamlı olarak dua ederse Allah-u Teala'nın nimetlerinin kokusunu, güzel kokusunu duyacaktır. Ve bu sınavdan ve denemelerden sonra Allah-u Teala'nın yardımı ve desteği gelecektir. Dua ile duanın kabulü arasındaki dönemde bunun nedeni
burada çaresizlik ve üzüntü insanı daha fazla dua etmeye yöneltecektir. Bu nedenle hiçbir zaman üzülmemeliyiz ve hiçbir şekilde Allah-u Teala'ya karşı sabırsızca kötü düşünmeyiniz. Benim duam kabul edilmedi veya hiçbir zaman edilmeyecek diye kötü bir düşünceye kapılmayınız. Böyle bir düşünce Allah-u Teala'nın sıfatlarını reddetmektir. Halbuki o bütün duaları kabul edendir. Başka bir ifadeyle Allah-u Teala'nın duaları kabul etme sıfatı oradadır. Kişinin duaları kabul edilmiyorsa Allah-u Teala'nın sıfatlarını şuursuzca reddediyor demektir. Böyle olunca bizim görevimiz orada sebat göstererek kararlı olmak bizim görevimizdir. Dikkatlerimizi bu şartlarda namaza ve duaya çevirmeliyiz. Ben bu konuyu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından daha da geliştirdim. Bizler bu durumda, bu şartlarda daima kararlı olmalıyız. Allah-u Teala'nın sözleri hiçbir zaman yanlış değildir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bana dua edenin duasını kabul ederim der. Onun içindir ki hiçbir şekilde bizim moralimizi bozmamıza gerek yoktur. Gerçekten duaların kabulü konusunda Allah-u Teala bizlere problemleri getirir ve böylece Allah-u Teala'ya en derin şekilde Allah-u Teala'ya yönelip ona secde etmeliyiz ki dualarımız kabul edilsin. O zaman duaların kabul edildiğine şahit olacaksınız. İfade edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dualar büyük bir sabırla yapıldığı sürece ve sebat gösterildiği takdirde ve hiçbir zaman Allah-u Teala hakkında kötü düşünmemek ve onun her türlü güce ve bütün her şeye hakim olduğunu düşündüğünde sabırla dua ettiğinizde öyle bir zaman gelecektir ki o duaları kabul edecek ve devam edecektir. Bu şekilde yardım isteyen kişi hiçbir zaman nimetlerden ayrı kalmayacaktır. Bilakis amaçlarına ulaşmakta başarılı olacaktır. Allah-u Teala'nın sayısız nimetleri vardır. O belli bir kanunu belli bir zaman içerisinde, uzun bir zaman içerisinde sabırlı olması için kanunları ortaya koyar. Eğer kişi kendisi için bu kanunların değiştirilmesini isterse, bu esas olarak Allah-u Teala'ya karşı ve Allah-u Teala'nın aleyhinde iyi bir davranmıyordur. Ve bazı insanlar sabırsızdır ve her şeyi çabucak olmasını isterler. Eğer bir kişi sabırsızlık gösterirse, Allah-u Teala'ya ne etki edecektir? Ancak kişiyi olumsuz olarak etkileyecektir. Bunların sonucuna bakınız. Halbuki Yakup Aleyhisselam'ın sevgili oğlu için, Yusuf için kardeşlerinin kötülükle ona muamele ettiklerinde o uzaklaşmıştı orada ve eğer onun için acele etmiş olsaydı sonucunu alamayacaktı. O Allah Teala'nın gücüne inanıyordu ve 40 gün dua etti. O dualar vasıtasıyla Yusuf ona geri gelmişti. Bazı kişiler bu dönem esnasında bazı kişiler sen boşu boşuna Yusuf'u hatırlıyorsun dediler, fakat o ben Allah-u Teala'yla ilgili olarak sizin bilmediklerinizi bilirim. Ben onunla ilgili olarak inni ecude vücuda Yusuf bu dualar öyle uzundu ki Allah-u Teala eğer istemiş ise bu duaların kabul edilmesini isteseydi ederdi. Fakat kişi böyle uzun bir zaman içerisinde dua ettiğinde bu duaların kabul edilmemesi mümkün değildir. Nasıl ki bir dilenci kapıda oturup devamlı istediğinde ona sonuç olarak kişi bir şey verir. Huzur bizim dualarımız, bizim kalbimizin arzusu ve bizim kalbimizin paramparça olmaması bizim kişiliğimize yapılan bir şey değildir. Esas olarak biz bu zalimliğe ve haksızlığa hedef olduk. Bundan dolayıdır. Veya bu adaletsizliklere hedef olmamız bize doğru gelmekte olan bütün bunlar bunların nedeni zamanın imamını kabul etmemizden dolayıdır. Biz bu zalimliklere hedef olmamızın nedeni bu dönemde bizler
ये सब कुछ बर्दाश्त कर Allah Teala'nın seçkin olan kulunu, sevgili kulunu kabul ettik. Bundan dolayıdır ki hiç şüphesiz biz bunlara Allah Teala'ya olan sevgimizden dolayı tolerans gösterebiliriz. Hiç şüphesiz biz buna tolerans gösterirsek o bizim dualarımızı kabul edecektir. Ahmediye cemaatinin ilerlemesi kesin olarak göstermektedir ki Allah Teala bizimle beraberdir. Ve söylediğim gibi bu kötü insanların planları son derece korkunçtur. Allah Teala'nın lütfu vardır bizim üzerimizde. Allah Teala Vadiden Mesih Sallallahu Vesselam'a söz vermiştir ve kendi imanımızı ve gücümüzü güçlendirmek için Allah Teala bizlere bu alametleri, işaretleri göstermiştir. Bu plan yapanların planlarını paramparça etmektedir birçok yerlerde. Sadece Pakistan'da değil, birçok ülkelerde düşmanlık vardır. Böyle olunca Ahmediye cemaatinin ilerlemesi hiçbir şekilde durmamaktadır. Avrupa Parlamentosu'nda bir gazeteci bir soru sordu bana. Müslümanlar arasında ne kadarsınız ve sizin durumunuz nedir? Bir müddet düşündüm. Tevrat'ın temelini sorduktan sonra bana dünyada barışı ve huzuru propaganda yapmaktasınız. Siz sayı bakımından çok küçüksünüz. Sizin ne değeriniz vardır diye bana soracak diye düşündüm. Ve böylece ben derhal 3. Halife Hazretleri'nin yine bir gazeteciye burada Londra'da aynı soruya cevap vermişti. Siz kaç kişisiniz diye soruyordu. 3. Halife Hazretleri 93 yıl önce kişi bir kişiydi. Şimdi milyonlara ulaştık. Siz bunu hesap edebilirsiniz. Gelecek yıllar kaç kişi olacağız? Ben de aynı şekilde cevap verdim. 123 yıl geçti. Allah Teala'nın lütfuyla biz 10 milyonları geçtik ve şimdi zaman yaklaştı ve cemaat olarak gerçekten büyük bir etkimiz var dedim. Bu cevabı ona verdikten sonra ve inanıyorum ki bu sizin sorunuzdu. Şimdi tatmin oldunuz mu? Evet, aklımda olan buydu dedi. Her neyse bizler aklımızda bulundurmamız gereken şey bizim etkimiz sadece herhangi bir dünyevi amaca ulaşmak için değil, bilakis Allah-u Teala'nın hakimiyetini dünyada yerleştirmek ve dünyada sevgi ve barışı yerleştirmek içindir. Bu nedenle hiçbir şekilde üzülüp ümitsizliğe kapılmamak gerekir. Belki muhaliflerin tahribatları işlerimize engel olup ilerlememize mani olabilir. Allah-u Teala daima bizlere ilerlemeyi vermektedir. Sadece bu ilerlemeyi bize göstermekle kalmayıp esas itibariyle gelecek olan hayatta Allah-u Teala ile sevgi ilişkileri kuranlar ve iyi ilişkilerde bulunanlara kalbimize huzur ve barışı verir Allah-u Teala. Okuduğum ayeti kerimede bu şartı ortaya koymuştur. Allah-u Teala bu ayeti kerimede Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kalu Rabbena galabet aleyna şikvetuna ve kunna kavmen zalimin. Onlar da diyecekler ki ey Rabbimiz kötü talihimiz bize üstün geldi. Biz sapık bir topluluktuk. Rabbena ahricna minha fe in udna fe inna zalimin. Ey Rabbimiz bizi buradan çıkar. Tekrar o günahlara dönersek şüphesiz zalimler oluruz. Kâle sa'u fiha ve la tukellimun. Allah diyecek ki yıkılıp girin içeriye, bana da bir şey söylemeyin. İnne kâne fârihuhu min ibâdî yekulûne Rabbena âmennâ fâgfir lana verhamna ve ente hayrur rahimin. Şüphesiz kullarımdan bir kesim ey Rabbimiz biz sana inandık, öyleyse sen bizi bağışla ve bize rahmet et. Çünkü
sen rahmet edenlerin en iyisin derlerdi. Ancak siz onları alaya aldınız. Sonunda onlar ile alay etmeniz sizi beni zikretmeyi unutturdu. Siz kendilerine hep gülerdiniz. Sabretmelerinden dolayı bugün ben onları mükafatlandırdım. Şüphesiz başarıya ulaşanlar da onlardır. Mümin Suresi 107'den 112. ayeti kerimeye kadar. İşte bu düşmanlık gösterenlerin sonucu budur. Onlar ahiret hayatına gittiklerinde ve gerçek ortaya çıktığında onlar şöyle diyecekler: bu bizim hatamızdır ve bizi hatamızdan dolayı buraya geldik. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkartır ve hiçbir zaman biz saygısızlık yapmayacağız. Eğer biz bunu yaparsak hüsrana uğramış olanlardanız. Allah-u Teala onlara bu benim yolum, bu benim kanunum değildir diyecek. Siz dinlenmeyeceksiniz. Buradasınız, siz cehennemdesiniz ve buraya girin diyecektir. Şimdi herhangi bir yalvarmanızı veya ağlamanızı dinlemeyeceğim. Eğer Allah-u Teala bu ağlamaları ve yalvarmaları dinlemiş olsaydı, o salih amel, bu hayatta salih amel işleyenlerin dualarını dinler. Yoksa bu hayatta kötülükleri yapıp da ahiret hayatında ona yalvarıp ağlayanların dualarını dinlemez. İşte Allah-u Teala böyle insanlara yaptığı muameleleri, Allah-u Teala'nın seçkin kullarına, kötülük yapanlara karşı yaptığı muameleleri böyle açıklar. Allah-u Teala kullarını affetmek için bekler. Onların tövbe etmelerini bekler. Şimdi zaman geçti der Allah-u Teala burada veya ahiret hayatında siz bu hayatta ne yapmışsanız onun karşılığını alacaksınız. Benim kullarımın kalplerini paramparça edenler ve bana boyun eğenlere ve benim vahdaniyetimi kurmaya çalışanlara kötü davrananlar ve bu insanlara, benim işimi yapanlara ve onların çabalarında engeller çıkaranlara, sadece başkalarını onları dinlemekten alıkoymaktan başka o yaptıkları haksızlıkta en yüce seviyeye çıkmışlar. İnsanları, benim kelime-i şehadeti okuyanların kalplerini paramparça etmişler ve onları aşağılamışlardır. Bugün benden ne istiyorsunuz? Hangi affetmemi istiyorsunuz? Gidin layık olduğunuz cehenneme girin diyecektir Allah-u Teala. Benim seçkin kuluma inanan, benim rahmetim onlara layıktır. Onların söylediklerini dinlemeniz gerekirdi. Onlara cennette yer vereceğim. Adaletsizlikler, onlara yapılan, bu hayatta yapılan adaletsizliklerin karşılığı gelecek olan dünyada onlara verilecek olan sevgidir. Onların mükafatı bu hayatta onlara verilecek mükafat gelecek hayatta kat kat olacaktır. Allah-u Teala benim kullarıma yapılan kötülükler sizi kör etmiştir, onları aşağılamak sizleri kör etmiştir. Hatta beni hatırlamaktan bile hatırlamayı bile unuttunuz ve benim talimatlarımı bile unuttunuz. Böylece müminleri öldürürseniz ve onlara haksızlık yaparsanız bu sizi cehennemin ateşine götürür. Siz yaptığınız duaları, yaptığınız sözleri, verdiğiniz sözleri unutunuz. Allah-u Teala'ya ve insanlara olan görevlerinizi yerine getirmeyi unutunuz. Allah-u Teala'nın görevlerini yerine getirmekten cahil olursanız unutmayınız ki kendi arzunuza göre Allah-u Teala'nın talimatlarına karşı geldiniz. Allah-u Teala da benimle sizin aranızda bir ilgim yoktur. Müminlerin evlerini, mallarını yağma ettiniz, yaktınız. Onları yakaladınız, onları yok ettiniz. Sizler onlara, onların işlerine, ticaretlerine zarar verdiniz. Eğer onlarla ortaklık yapmışsanız bütün onların mallarını, paralarını ellerine geçirdiniz. Bütün bu suçların büyük, uzun bir listesi vardır. Allah-u Teala bütün bunların karşılığı
Allah Teala'nın kaderi olarak, talimatı olarak belirtilen cehennemdir. Benimle benden yalvararak benden acıma ve yardım istemeyiniz. İnananlar ve Allah Teala'nın rahmetini isteyenler için ben bugün sabatlarından dolayı, benimle olan ilgilerinden dolayı ve benimle karşılaşmalarından dolayı, benimle ilgileri olmasından dolayı bu insanları başarıya ulaştırdım diyecektir. Ve onlar Allah Teala'nın sevgisine layık olacaklardır. Allah Teala'nın rahmetini ve affını alanlar, işte bu ayeti kerimeye göre mümin ile mümin olmayanlar arasındaki farklılıklar budur. Allah Teala bizleri bu Allah Teala'dan af ve nimetleri alanlar arasında ve bütün hatalarımızı affetsin ve böylece daima sebatla duaya yönelenlerden ve nimetlenenlerden olalım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.